Hake dolok norok jisai PNB Punjab National Bank ni judisai ketal ATM mani tongke norok abno judisai ketal pin senam sungo o video no pula je payasak sora kaham ke nai di soya sa hake norok kaham ke sai manai judisai norok PNB ni je ketal pin senam sungo norok JB ni Punjab National Bank ni je ATM norok ma thangnai hingke tai nog ni je account no mobile number link khaijak phone number a phone no logi matwini tamni ke OTP a phone no phainai ketal generate khain thake aboni pore nini ATM no haike nawui saka o eko haike dadi ATM o ATM o damani pore naidi komai next page khulukjaknai komai khulukjaka aboni pore komai swijak nugui norok o jaga o sindi sinmani pore komai page kaisa nokonai aboni pore tabuk o saka o sindi o jaga OTP tar pore je bank o nini phone link khaijak account no a number o OTP thangnai hingke nini phone o OTP thangna naidi haike eko ani OTP phaikha OTP phaimani pore o je card no taisa kairidi khuluknai khulukmani pore chwng teisa o card no teisa oro teisa daphinai jesa porofan norok je ATM no dana khe yobono chips no jefru saka khai dadi ATM no damani pore tabukte waisa taisa page haike naike khulukjaka khulukjaknai pore naidi o jaga teisa sinpidi sinmani pore tabukte kaisa page khulukjak page khulukjaknai pore tola o take sindi o jaga o oro sinmani pore tabukhe o jaga o next page haikhe o jaga o tabuk je nini phone no OTP phaimani a OTP no o jaga sidi simani pore tola o yes no swijak tongo yes o sindi yes o sinmani pore naidi tei kaisa page khulukjaknai tabuk page haikhe tei kaisa o jaga tabuk nini je new pin nwng se pin rwna muchunmani a pin no o jaga sidi je ATM ni password ta jate muitu torna dikhe password sidi o jaga simani pore tei kaisa page nokonai o jaga bo nwng je abono taisa pin sipiri je puila simani abono no ATM ni pin sinmani pore naidi bahai o eko your transaction is under the process pin changing haike pin successful hingka omo haike no je Punjab National Bank ni ATM pin khai haike norok swrwngmangkha tei subscribe tei like khaina tabuk.